no tendeliwa uri ni vhe muthu. That is why muthu ana zwipfi, that is why muthu a tshi kona u takala, a tshi kona u vha sad, a tshi kona u lila muthu, a tshi kona u sea. You are allowed to be human. So tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou bvelela vhutshiloni haṋu, arali tshi khou ri lilani, cry. Tshiṅwe na tshiṅwe tshina tshifhinga tshatsho, tshiṅwe na tshiṅwe tshina tshifhinga tshatsho. Itani tshiṅwe na tshiṅwe nga tshifhinga tsha hone. Ni songo ri musi tshifhinga tsha u lila tshi swika na pfha i weakness u lila, i dzhieni sa tshifhinga uri ndi tshifhinga tsha hone. Ndi sekele ya vhutshilo yo swika henefha. Ni tshi ṱangana na nyimele dza madakalo ni ḓivhudza uri ndi tshifhinga tsha madakalo. Ni takale, ende ni tshi takala ni songo takala ni tshi humbula zwa murahu, ende ni tshi takala ni songo takala ni tshi humbula uri hu na u lila. Hezwinoni tshifhinga tsha u takala tsho swika, focusani kha u takala. Tshifhinga tsha u takala tsho swika, focusani kha u takala. Ni songo takala ni tshi dovha hafhu ni tshi sedza maṅwe masia uri what if i ḓo ita uri ni songo tshila kha moment hune na khou funa u tshila khawo. Ni songo mesa pa zwithu zwavhuḓi nga mulandu wa u humbula uri what if. Arali tshifhinga tsho swika, ḓuvha ḽo ṱavha ḽi reni, because night is coming. Na matsheloni a khou ḓa, the sun is gonna shine soon. So embrace the moment. Learn to embrace the moment. And everything that is happening in your life, learn something. Uri na matshelo hezwinoni musi ni tshi dovha ni tshi ṱangana na nyimele dzo no yelana na hanefho, ni ḓo tou hwenya ni tshi khou fhira arali hu tshi khou tea u hwenyiwa hu tshi fhiriwa. But arali hu fhethu hune na khou tea u dzula hone na pembela, ni ḓo dzula na pembela. But learn to embrace the moment.